Tervist, on Illar Koh, Viinaoad. Loeksin ette teile ühe kirja vastuse. Nimelt mind huvitas see, et kuna levivad kuuldused, et plastikpudelid on mürgised, et mida siis vastab selle peale Põllumajanduse Toiduamet. Ja mulle vastas toiduosakonna peaspetsialist Margot Paabel. Ja vastus on selline, erinevad plastpudelid võivad olla valmistatud erinevatest plastidest, kasutades vajadusel lisaaineid. Pudeli ohutuse tõestamiseks on tehtud pudeliga katsed erinevates eeldatavates keskkondades, ehk katsed on tehtud nendes keskkondades, mille arvatakse, et pudel hakkab puutuma kokku näiteks appeline, piimatooted ja nii edasi. Selleks, et pudelist ei migreeruks jooki midagi üle piirnormi, tuleb kasutada pudelit nii nagu on pudelil kirjas, näiteks hoida päikese eest, varjatuna jälgida parim enne kuupäeva ja nii edasi. Oluline on ka meeles pidada, et pudelit kui ostes on jook sees, on mõeldud ühekordseks kasutamiseks, seda uuesti täita ei tohi. No vaat sellise vastuse ma sain, nii et päris otseselt on tööd, et kas nad on mürgised või ei ole, aga lihtsalt, et ühekordses kasutamiseks on mõeldud, et neid uuesti täita ei tohi, et ilmselt ikka siis neil midagi tervis kahjustavat on, siis kui mina võin niimoodi välja lugeda sellest kirjast. Aga nii, et see olgu siis teile ka teadmiseks. Et selline vastus siis, mina Lille Kohvi.